A·chikrangara mainigimin saksaba 1 million subscriber man·a dongkuja. Ripengrang chanchie nibomo. Saoba 1 million subscriber man·jokma ba mainigimin A·chikrangara 1 million man·jaenga, A·chikrangara. Maina A·chikrangara helpless niba. Rimchaksutaia sakantikon changsatai angni Mangsang Vlog channel-ona ripeng na·simang sakantikon kusi ong·e katchae rimchaksoamo. Nio ripeng da·salni video-de nio ong·genmo. Na·simangna aganatgenmo. Da·salde mamung point-koba ong·joba. Indiba chingni ka·enggipamo, indiba angade ong·ja. Angni jonggiparang ba angni ripengskarang, bisongara git record ka·na re·angna am·engamo. Git record ka·na re·angna am·ani gimin angkoba uamang rimengamo. Bisongde changsaba nikkujaenga git record ka·gipa biapkoba nikjani gimin angko rimangengamo. Uni gimin angba uamang baksa re·angna gita am·enga. Aro uamang baksa re·ange na·simangnaba video ka·pana gita am·enga ba ka·etenga. Uni gimin na·simang bekbek damakoba namnikjawamo. Angko bang·a ripengrangan aganenga bekbekako namnikja, namnikja ine aganenga. Agre betbet damade inenga mo. Angan dakgipa gisik saja ripengrangmo. Betbet damako agre betbet dame. Jemon namnikja ong·ode, namnikja ineming da niangabo ba ninaba nangja, unsubscribe ka·ataibomo. Indiba ani gisik saja ripengrangmo. Na·simangni kusi ong·e dakchakani kuri, na·simangni dakchakani kurisa angaba ong·enga aro na·simang ong·gijakosa correction ka·engamo. Na·simangni ong·gijakosa correction ka·enga uni giminsa angaba skie ra·na gita man·genmo. Indiba angara bang·en bekbet dama, ue bekbet damaia saobarangde mobile ba camera rim·jogo ku·rang ong·ganjani agana. Indiba anga an·tangde ku·rangkode maiko agangenmo. Indin bekbet damna man·aia mo. Manderangara agre bekbekjokode gisik sayamo. Namnikjani agana. Indiba A·chikrangara mainigimin saksaba 1 million subscriber man·a dongkuja. Ripengrang chanchie nibomo. Saoba 1 million subscriber man·jokma ba mainigimin A·chikrangara 1 million man·jaenga, A·chikrangara. Maina A·chikrangara helpless niba aganamo, helpless means de dakchakna neng·grika ba neng·a, dakchakgrikja. Maiba on·tisa mai mistake-ko nikjokode, comment ka·atgen ba comment ka·atgen, namgijako haji baji inatgen, uan gisik sa·dike, uaba comment reply ka·skagen, ba maikoba chonnikskagen. Uni gimin A·chikrangara dal·na man·jaengamo. A·chikrangara dal·na man·jaenga. Niatbo gipin jatrangde Bangali ba Assamese-rang ba Bororang ba chingni hinu Nepali-rang uamangde 1 million, 1 million subscriber donga. Maini gimin bisongde jat skana dakchakgrika. Indiba an·ching A·chik jatrangde darangba dakchakgrikja. Dokpile channel nama namarang donga, dokpile dal·a dal·a singer-rang donga. Saldorik, RC Rabi, Jekai Do, Broni, inapate nama nama singer-rangba dongkuenga. Maini gimin 1 million subscriber man·ja? A·chik skarang dakchakgrikjani a·selo ong·a indiba obosta. Maina gipin jatrangde dakchakgrika. Na A·chikrangan 1 million mande dongjama mo? Chanchiman·pila 1 million mande dongjama? Na mobile jakkalan 1 million dongjama? Indiba angko dakchakbo ine dongja, angade mai 10K ba gadoma gadojawamo mo. Indiba A·chikrangara mai dakana chakchikna man·ja ba chonnikaia. Maiba dal·bajokode, nang·ko dal·bajokode chonnikainajok. Doba sabarangde ka·onanggen angni betbet damana, indiba ong·akosa aganenga. Jemon ong·anode ong·chongmota ine aganatebemo. Maini gimin 1 million gadona man·jaenga A·chikrangara? Indide gipin jatrang dokpile 1 million bang·a, ching Karbi Anglongoba A·chik bang·pret, na·song Meghalaya Garo Hills gimikba bang·pret. Indiba A·chikrang saksaba maikai 1 million man·jaenga? Dakchakgrikjani a·selo ong·enga, ba chonnikgrika A·chik jatrangde maiba saoba dal·ba ong·ode chonnikaigen, troll ka·aigen. Uni giminsa 1 million gadona man·jaenga. Ine ripengrang, angade angko chonnikana ba angko betbet damana nidikana ka·onangoba ka·anangja, kusi ong·aia, na·simang jekoba dakbo, maibana, an·ching A·chik skarangde kusi ong·na nangaia. Chonnikna nangja, ong·gijakosa agane ra·engamo. Indigimin mitela na·simangni nianganina. Indigimin ripengrang angko rimna gita sokbajokmo, ia chingni singer-rang ba singer-rang sokbajok, rimna gita indigimin na·simangba nikangna man·gen angni. He, ia. Sokbajokne. Chingko angko rimna gita ga·sugiparang. Ga·suna senga bisongde, ga·sugiparang. Sokbajok. Super bike na? Oe? Ga·sugipa gari sokbajok nibo. Tu wangdrak mane exhaust lagaia aro, exhaust lagai ga·suenga. Iarang sokbajok git ring·na ready ka·eming. Ia, iko ma·siakon bai ia, ga·sugipa. Aro ia saksa donga mo. Hai, dakona joljol re·cheng nokmo. Oh my God. Oh, moja, ga·sujok be. Oh, finally guys, da·ode sokbajokma. Sokbaenba da·ode na·simangna mesokatgen. Na·simang salanti nikengnok, ianona re·bajokode maini gimin re·ba na·simang ma·sigenok. Ianona sokbata maini gimin re·baenga chinga. Joljol, da·alde manderangming gimikan dingtang dake nikaengen mo. Na·simara gimikan dingtang dake nikaengen. Hello, hello. Ha. Oho. Big fan. Nigimin bro, na·simara da·alde first time mo. First time ong·e maidake nika na·simara? Na·song first time ong·ani gimin ya, bro. First time da·alde git ring·na, I mean, git record ka·na re·bajok mo. First time badi daka, badi feel ong·a, ja·man niangaibo. Hoe, video-ko mo. Indide badia video, badia channel-o man·gen mo, iako? Oh, channel Runner channel-o man·gen. Oh, Runner, ia ian channel-ni nokba ne, bini channel-o man·gen. Ia bini channel. Maidake nika? Da·o first time ong·a, mai daka nikuna. Kenide nikengjok. Kenide nikenga mo. Ani ia saksa bro rider donga, bini gari ga·sugipa donga mo, exhaust teka bide. Oh, baita damniko teka? Baita damniko teka nang·ni? Angade bang·e damde ga·akja, gimikko modification 14,000-rang ga·aka. 14,000. Exhaust sururan. Exhaust surura. Eba bong·chi, ia nikengaba mo. Na·sima nikna man·a, inon YouTube-ni logo donga aro na·sima nikna man·a, Instagram-ni donga aro YouTube-ni donga. Oh. YouTube channel-ni bimungara Jilan Rider. Oh, Jilan aro Rider. Instagram-nibo uan same-an. Same-an mo. Rakia. Oh. Aro nibo upload, na·song nikna man·a. Ade Hindi-chi vlog ka·emung Hindi-chi ra re·angaia. A·chik vlog ka·jokode A·chik manja dakaia ane. Manderangko dingtang dake nikengjok de, rongko. Da·sini. Vlog ka·e on·engjok. Come on. Oh. Sakgittam dongamo, sakgittam dongakon. To saksa re·angpilenga. Uchi saksa re·angpilaha. Camera-de angni dakpile quality ong·jawa, indiba na·simana mesokatengamo. Jita, jita, nuba jita, jita dongai. Mane double gapetna. Man·a, man·a, gapetna. Ringkarin juga. Nibo finally, ripengrangmo, da·ode matchotjok, matchotinba da·ode re·na gita am·tokengjokmo, gimikan nervousness na dakaia, minste first time ong·ani gandamo. An·tangba, nang baksana first time re·baa, an·tangba ga·sujamo. First time ong·emung matchotjokmo, matchoti da·ode re·genok chinga. Iarang chini jean LADJ-o member-rang, jean LADJ-ko subscribe ka·giparang ba follow ka·giparang ma·sia. LADJ-o re·angnibo angkode ma·siaigen, na·simang mai dakgipa dakja, na·simang ma·siaigen. Indiba angni video-ba basakoba gisep gisep angaba upload ka·a dongamo. Indiba angni MN Live minste singer-samo. Indiba na·simangna vlog-koba ka·atenga, na·simangni niananiba mitelamo.